King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniting kapagmasusyan, parangalan taya i Nuan a San Jose, ing pekatatang na ning Ginu tang Jesucristo keti king yatu. Panalangin tamu kaniting piesta, ing sana maging modelu taya i San Jose king pamanupad, lalu na king kaburian na ning Apung Ginu. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, peniwala mu king tapat nang kalingapan San Jose, ing mula ding banal a misteryo ning pangakabus ning tau. Deti mu ring banal a misteryo, a ingatan at agampanan la sana ning banal a kapulungan mu, kambe ning pamamilatan nang San Jose a patulunan na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknanganan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung kareng anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templo para kanaku, at papanatilyan ke king kapilan pa man ing trono nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning metung a tata king anak. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan man. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu. Uling ing katapatan mu matatag ya anting banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Nganang sinabi, ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a talasuyu ku. King ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan pa man. At ing kayarian na e ya miwakasan. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Kanaku sabian na, ika ing Tata at Dios ku. Ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binie ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man, mie ya kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na, king ing yatu maging bandi ne. Miabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap ne banal ning Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya ya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa ning kang Abraham. Tatatayangan ni Abraham antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian da kang tatara ding dakal a bansa. Wa, tatatayangan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete at mumutus king pangalto ra ring bage, e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang panenaya nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kaniting paralan, milyari yang tatara ding dakal a bansa, antimo ing mipangaku keya kanitang misan. Ding lahi mu maging kasing dakal da la ding batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapalad da retang king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob ya ing tata nang Jose, asawa nang Maria. I Maria ya ing ma nang Jesus a mayayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo. I Maria ing ima na at i Jose, atin lang pamitanguanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria mabuktut ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung anghel ning Ginu, ngana, Jose a lahi nang David, e ka tatakut balausnan meng pakasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus, uling iya ing magligtas king balen na king keyang pamikasala. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Puri ka Ginu, amanu mung banal. Mipuri, mipuri, puri ka Ginu. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Good morning. Ing Santa Iglesia pu, adua lang piestang telaga na king nuan a San Jose, antimo ing balu tamu ne pu. Ing May 1, ya pin ing piesta nang anting talapag-obra, Joseph the Worker, mipaintagun Labor Day taya ita. Kekayu ata keni, atin ko pung katlu ne, a San Jose. Istung, Easter Monday. Nanu ya pung San Jose ita? Hello? Nanu ya pung San Jose? Talapag-obra ya naman. Kareng pung mag-obra mu naman ata. Patron de reng karpinterung dakal keti king Betis. Ating March 19 ngeni, ing piesta na ya pin ing San Jose ini pu. Esposo na ning Indung Birhen Maria. Foster father ning Ginung Jesus. Ing piesta ngeni, March 19, ya pin ing primary calling nang San Jose. Ing kayausan na, ing bokasyun, panyaus ning Apung Ginu kaya, at aliwa ing profession na. Ing kayausan na to be the husband of Mary and to be the father of Jesus. Nya king Ebanghelyo dimdam tamu, ngana ning anghel, Jose, e mu pikakunwan ing balausnan meng pakikasalan ing Birhen Maria. Uling ing anak a kagli na ibat ya king Banal a Espiritu. Ngana wari, Jose, e ka mikakunung maging asawa na ning Birhen Maria. E ka mikakunung maging tatang ning anak ning Dios. Ngana, sesen me ing anak ning Dios. Sesen mo ring mindu na. Lingapan mung masalese. At kagising na, tiparan na ing sinabi ning anghel ning Dios kaya. Ne pu. Tiparan na. Maralas pu isipan tamu ing Birhen Maria ya mung tinangu at memintu king kaburian ning Apung Ginu. Maralas ing balu tamu ing Birhen Maria yang ating fiat voluntas tua. Ne pu. And thy will be done. Ing ebanghelyu ngeni payalala na king atin ya naman fiat i San Jose, tinangu ya naman at memintu king plano ning Apung Ginu. Ala ya mu pin sinabi, e na sinabing alipan na ku ning Ginu. Tahimik ya pu i San Jose, very consistent. King Banal a Kasulatan, ala ya mang sinabi ni metung a letra, ne pu. Buri nang sabian talagang silent worker ya, ne pu. Typical kareng tatang, ne pu. Mas dakal ing dapat. Deng ima ilang makanyan, ne pu. Kesa king amanu, mas dakal ing dapat da reng tatang. Men of few words. Iya, no words ya man, ne pu. Ala ya man amanu. Tahimik yang megobra, tahimik yang ginalo, memaralan. Kalupa ne ning Apung Ginu, ne pu. Kaya ala kang damdaman a saingsing kang San Jose. E uling pipi ya, nune ngana ning ebanghelyu, uling banal ya at makatuliran ya, makadios ya, makadios ya. Nanung buri nang sabian nita? Ing Dios yang pakiramdaman na. Ing Dios yang panaligan na. Ing Dios yang panusigan na. Linele na ing pansarili nang ambisyun king bie. Linele na ing pansarili nang paninap king bie. At peuna na ing kaburian na ning Dios. Nya maragul ing papil na king kuwentu na ning kaligtasan tamu. Nya parangalan taya ngening aldo iti, inwan a San Jose. Just imagine ne pu, nung e ya tinangu i San Jose, nung sindu na ing binalak nang kawan ya ning Birhen Maria, mekadala tamu ngeni keti. Ne pu. At e biru-biru ing tingwanan na naman. Maging tatang na nang e naman talaga kaya. Makasalale kareng pago na ing kapakanan da reng mindu, deng aduang malapit king pusu ning Apung Ginu, ing Birhen Maria at ing anak na, Jesus. Nya agyamang karpinteru ya, teguyud na la rening mindu. Lubus ing pakamal na karelang adua. Pigmalasakitan na la. At maralas liligtas no pa king kapahamakan, lalu na kang Herodes. That is not easy. Ketang panaun na ning Ginu, e malagwa para kayang gawa na ita. Sidsad na la. Pigkapilitan nong dinan marangal bie. Ne pu. Isipan tamu pu nung iya mu, magkasakit ya. Nung manalig ya keng sikanan na, magkasakit ya. Lawen ye pu itsa, king gulut. Makakera ne king pagal, ne pu. Makakera ne king stress. Balu na e ne paburen ning Apung Ginu. Nung ya mu magkasakit ya. Nya ngaku, ing Dios yang panaligan na. Ing Dios yang pangaran na. Yang pakiramdaman na. Nya maniwala ku dakal ya naman e aintindian i San Jose king pamanyese na kareng aduang kaluguran na ning Apung Ginu, malapit king pusu na. No, ita mepagal ya naman, menga-stress ya naman, dapot matindi ya kapit king Apung Ginu. Iyang pangaran na, iyang lubus nang pag-asa king bie. I San Jose, ala ya mangamanung sinabi, dapot asneng katindi mensahe kekatamu, ne pu. Nanu iti? E tamu mikakunung pamintuan ing buri na ning Apung Ginu. E tamu mag-hesitate pamintuan ing buri na. King tahimik a paralan, manalig tamung lalu kaya king Apung Ginu. King tahimik a paralan, makiramdam tamu at manusig karing amanu na. Lalu na potang atin tamung e aintindian king bie, ne pu. Potang mapapagal tamu, manga-stress tamu kareng taung makapadurut kekatamu lalu na. Ing garantia at ing testimony i San Jose mismu, ustung pemintuan mu ing buri ning Apung Ginu, saupan na ka, ipaglualu na ka, e na ka paburen, iligtas na ka at ikabus king lugud at lunus na. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie at ring mate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning saup nang San Jose, a keyang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa, king pamaningat king keyang anak, pakiramdaman na at pakibatan ing kekatang kayadwanan. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose a keyang patron at talapaglualu ding keyang pamuntuk, manatili lang tapat at talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sanang pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret, agad da sanang gagampanan ing aduan da sanang gampanan ing aduan ning siwala ring memalen antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning pamanyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apangaintuliran mate, antimo yang karing takde na di Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekaming kayadwanan, alang-alang kang San Jose a kekang tapat a talasuyu, kabang pagmasusyan mi ya iting maligaya nang kapiestan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, nung makananu neng siwan king mipnung lugud San Jose ing anak mung bugtung, kanitang mibait ya king nuan a Birhen Maria, makanyan da ka naman sanang asuyuan king kalinisan da ning pusu mi, king arapan ning banal mung altar, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, at ing paligayan, parangalan, at ibansag da kang mipnung kapurian, kaniting kapagmasusyan kang San Jose. Ampat tau yang banal, a binye mung maging esposo ing nuan a Birhen a Indu ning Dios, ya ing tapat at matalinung talasuyu, a penibalan mu king pamilya mu, ban maging ibpang talaiwing manlualu ning bugtung a anak mu, a mipangagli king upaya ning Banal a Espiritu, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub at pabanal mu la king Espiritu mu, reti ngeni a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikami mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning nuan mung apostol, lalung-lalu ni Santiago, at ding banal maligaya mung martir, at ding sablang banal a pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan, kasaupan a alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a balayan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung tarakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at inalkus ning banal nang turu, nga tamung mangangas manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ipanlualu me sanang alang tuknang at malugud mung papanatilian ing kalam mu king kabilugan a banal mung kapulungan, a masayang magmasusi king solemnidad nang Nuan a San Jose, ngening dirian meng mesese misan pa king pamangan a inampang mu kaya kaniting altar. Ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutuki, Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Viva San Jose! Viva!